three. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawqnae zawluf. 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 Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawqnae zawluf. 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 Aqyuif navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Nymrcif-awr ni aqyuif navluf nae parya mawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Yawqha navluf yawmuiq jawrshar dov taef laer noeqtmq ma de arlawq. Nymrcif nar beu ngaq-euq aryamq arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq arlawq, uqshoe nar beu aqnyir saqlaq maqmaqli nae maeqhu paw yamawr joer nga lawq arlawq. Aqyawf nar video yaerdawq kawq nymr nae janrnaeq video yawnymr nymr laer bihaw-awr nae gar nae ghaq yurgeuf lawr tiqkawv lof-aer lawq. Nar ngaq-euq gharduq nar laqkhaq caer guiqlanq dawq pardmq arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq pardmq gar nae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma lawr arlawq. Aqjeq yawnymr nymr laer, aqjeq lawr, yawma ma laer yawciq ciq laer janrdawq taq pardmq pyeuf mae arlawq. Teumirnae pardmq-anr deuq yakeuv yawqha navluf khawfni guiqlanq pyeuf taef-a laer jan ma arlawq. Keuv-awr nae yawqha nae ghaqzaq lof-aer lawq, aqcawq-anr khawfni ghaq bif khawfni nya taef-a laer noeqtmq ma de arlawq. Teumirnae gar nymrcif nga nae tiqkawv lof-aer arlawq, live janr gar lar-anr aqyuif nyir yawqha navluf arlawq, guiqlanq bi shar caw mawf jeq jav nar-awq ni bofnaeq laf nya mae de arlawq. Irnov arsaq saq ngae tiqkawv lof guiqlanq shar caw jeq khawfni jav ma arlawq. Nar yaerdawq kawq nymr gharduq maqaer arlawq, aergar gar-anr cawqdeuq maqaer, zaqdeuq gharduq maqaer, yaerbof jawr gharduq maqaer, yawqha navluf guiqlanq shar caw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Nawmaf guiqlanq shar caw mirnae khawfni ngaq ha maq yaerdawq kawq nymr jawr-eu yawqha navluf arlawq, hawr nae yaerdawq kawq nymr gharduq khawf muiq-a, hawr nae aqkar saq gharduq khawf muiq-a, guiqlanq shar caw-eu baqdanae khawfni guiqlanq pyeuf mae laer khawfni jan ma arlawq. Teumirnae yawqjawr navluf laer maqngeur-awq lawq arlawq. Khar noeqdov lar ngae noeqkeuv naeqlaf-awr nae guiqlanq shar caw naeqlaf yawqsiq laer khawf sharmawf jeq khawf ngeur ma arlawq. Teumirnae yawjeq jeq yaq-anr ni mya de aqyuif nyir deuq-or, aqjeq lawr, yawqha mawrdo khawf yawqha yanqpaq hawsav-awr nae, awrdawq awrciq lawr, irlar khawf maqaer lawq, aqjeq jawr yawqha mawrdo yawqha yanqpaq hawsav sar can nar khawf yawmuiq taef-a arlawq. Luf ka ngaeq mae, luf keuq ka ngaeq mae, yan yan arlawq, ka nya nar khawfni yawmuiq taef-a arlawq. Nar nymrcif arlawq, haeqgar ma mirkhanq nae khawf muiq-a, yawqgar yawqjawr nae hawnmq-eu ghaq bifnaeq nmr aqyuif nyir yawqha navluf khawfni lar-anr janr nar khawf tiv laer khawf bofnaeq laf nya mae arlawq. Maqngeur nar-awq ni, ngar maqmuiq jawr nae hawnmq ma, eujeq lawr, guiqlanq bi shar caw mawf jeq jav nar-awq ni maqdawq nae khawfni bofnaeq laf nya mae arlawq. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီညပေါ့နော်၊ ကျွန်မရဲ့ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်း အစီအစဉ်မှာ အတူတကွ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယောက်စီတိုင်း နေကောင်းကျန်းမာလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ဒီ ကျွန်မရဲ့ live အစီအစဉ်မှာပဲ မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်။ ဒီ ကျွန်မတို့ အခါ outreach ကနေ လုပ်တဲ့ live အစီအစဉ် တစ်ခုစီတိုင်းမှာ အားပေးပြီးတော့မှ ခွန်အားပေးတဲ့ ဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများတင်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ သတိရ ဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဆက်လက်ပြီးတော့မှလည်း ဆုတောင်းပေးပါ။ ကျမတို့ပေါ့နော်၊ ဒီလတော့ မကြာခင် Christmas ရောက်တော့မယ်ပေါ့နော်။ ဒီ Christmas မရောက်ခင် ကျမတို့ ဒီ တနင်္လာနေ့ အင်္ဂါနေ့ပေါ့နော် ကျမတို့ ဝိညာဉ်နိုးထမှု အစီအစဉ် ရှိပါတယ်။ အင်္ဂါညပေါ့။ အင်္ဂါည ရှိပါတယ်။ ကျမတို့ ဒီ 6 နာရီခွဲနေ စမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ပြီးခဲ့တဲ့လကတော့ ကျမတို့ 10 လပိုင်းမှာ ဒီ Thanksgiving ပေါ့နော်။ ဘယ်လိုပြောမလဲ။ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းပွဲလို့ ပြောရမလား။ အဲ့ဒါတွေ လုပ်ကြတယ်ပေါ့။ အခု ဘာလဲ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းပွဲ ဟိုပေါ့ ကျမတို့ရတဲ့ အဝတ်သီးပေါ့နော်။ အဲ့ဒါတွေ ဆက်ကပ်တဲ့ဟာပေါ့ ချီးမွမ်းတဲ့ဟာ အဲ့ဒါလေးရှိတော့ ကျမတို့ ဒီမှာဆိုရင် 10 လပိုင်းမှာ တစ်လတစ်ကြိမ်လုပ်တဲ့ သင်တန်းနားပါတယ်။ တစ်နှစ်မှာ ကျမတို့ 10 လပိုင်းမှာ တစ်ခါနားတယ်။ ပြီးတော့ 12 လပိုင်း Christmas မှာ တစ်ခါနားတယ်ပေါ့နော်။ ပြီးတော့ ကျမတို့ 3 လပိုင်းဆိုရင် ပွဲနေ့တစ်ပင်ပြီးရင် 4 လပိုင်းတစ်ခါ အဲ့လိုမျိုး နားတယ်ပေါ့။ ဒီ monthly training ပေါ့။ လတိုင်းရှိတဲ့ training။ ဒါပေမဲ့ ကျမတို့ ဒီ ဆို အဲ့လိုမျိုး ကျမတို့ နားတဲ့အချိန်မှာ ပြန် တစ်နှစ်မှာ အနည်းဆုံးတော့ တစ်ကြိမ် ကျမတို့ ဝိညာဉ်နိုးထပွဲ အစီအစဉ် ရှိပါတယ်။ ဒီ 11 လပိုင်းပေါ့နော်။ ဒီလိုမျိုး ဒီလရဲ့ training ကျမတို့ ပြန်ဖွင့်တဲ့အခါမှာ နောက်ဆုံးပတ်ပေါ့နော်။ ဒီနောက်ဆုံးပတ်မှာ အဲ့လိုမျိုး ရှိတယ်ပေါ့။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီပတ်ပေါ့ ဒီလာမယ့် အင်္ဂါနေ့ဆိုရင် ကျမတို့ စပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ မနက်ဖြန်နေ စပြီးတော့မှ ကျမတို့ ညဘက် live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ် မရှိပါဘူး။ သောကြာနေ့ညမှာ ပြန်ရှိမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ပြောချင်တာကပေါ့နော် တနင်္လာ အင်္ဂါ ဗုဒ္ဓဟူး ကြာသပတေး ညပိုင်း live အစီအစဉ်က မရှိပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ ဒီက မိတ်ဆွေတွေ ဘယ်မှာ ကြည့်လို့ရမလဲဆိုရင် ကျမတို့ ဒီ ဟိုပေါ့ ဝိညာဉ်နိုးထမှု အစီအစဉ်မှာ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ် ရှိပါတယ်။ ပြီးတော့ ကျမတို့ ဒီ ABS 36 ပေါ့နော် ABS 36 ကျမတို့ monthly training လတိုင်းလုပ်တဲ့ အဲ့ဒီ training မှာ လာသင်ပေးတဲ့ ဆရာ ဆရာမကြီးတွေ သင်တဲ့ အဲ့ဒီ subject တစ်ခုစီတိုင်းမှာ ကျမတို့ live လွှင့်ပါတယ်။ အဲ့ဒီမှာ ကြည့်ပြီးတော့မှ ခွန်အားပေးလို့ရပါတယ်။ ဆုတောင်းပေးလို့ရပါတယ်။ အချွေးချဲတွေ ရှိရင်လည်း ပြောလို့ရပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ပြောချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ ညီကိုမောင်မရဆို ဒီလို ပြန်ပြီးတော့မှ ဖိတ်ခေါ်ချင်တာ ကျမတို့ နောက်တစ်ပတ်မှာ ဝိညာဉ်နိုးထမှု ရှိပါတယ်။ ပြီးရင် ကျမတို့ December လ 15 16 19 outreach ထွက်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Outreach ဆိုတာကတော့ ကျမတို့ ဒီ မယုံကြည်သူရှိတဲ့နေရာပေါ့နော်။ မယုံကြည်သူရှိတဲ့ မယုံကြည်သူနေနေတဲ့ ရွာတွေကို သွားပြီးတော့မှ ကျမတို့ အင်္ဂလိပ်သတင်းကောင်း သွားပြောမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီအစီအစဉ်အတွက် ပါဝင်ချင်တယ် ကူညီချင်တယ် ငွေကြေးအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း ပစ္စည်းအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း ဥပမာပြောရမယ်ဆိုရင် ပစ္စည်းဆိုရင် စောင်လား ခေါင်းအုံးလား ဒါမှမဟုတ် မယုံကြည်တဲ့ ကျမတို့ Christmas အစီအစဉ်နဲ့ သွားတာ ဖြစ်တဲ့အခါမှာ လက်ဆောင်လေးတွေပေါ့နော် ကိုယ်တတ်နိုင်တဲ့ဟာလေးတွေ ပါဝင်ပေးလို့ရပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်။ ကျမတို့ ငွေကြေးလည်း လိုအပ်ပါတယ်။ ကျမတို့ ဒီ outreach တစ်ခါ ထွက်ပြီးတော့မှ ပြင်ဆင်ရတယ်ဆိုတာ မလွယ်ပါဘူး။ ကျမတို့ ဒီကနေ ကားသုံးစီး သွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီအတွက်လည်း သတိရ ဆုတောင်းပေးပါ။ ပြီးတော့ ပေးလိုချင်တဲ့ ညီကိုမောင်မရဆိုတဲ့ကိုလည်း ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ပေးလိုချင်တယ်ဆိုရင် ကျမတို့ ဒီ အခု live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်မှာလည်း ကျမ ဒီလောက် ဒီလောက် ပါဝင်ချင်ပါတယ်ဆိုမှ ပြောလို့လည်း ရပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ကျမတို့ ဒီ Christmas မှာ ကျမတို့ ဒီနှစ်တော့ ကျမတို့ အခါ outreach မှာ လုပ်ပါတယ်။ ဒီ Christmas အစီအစဉ်ကိုပေါ့နော်။ ကျမတို့ church ဒီအခါ outreach ကနေ ဆက်သွယ်မှ လုပ်နေတဲ့ church 30 ပေါ့နော်။ 20 30 church က လာပြီးတော့မှ ဒီ ကျမတို့ ဒီအခါ outreach မှာ ကျမတို့ Christmas ကြီးကြီးကျယ်ကျယ် လုပ်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီအတွက်လည်း သတိရ ဆုတောင်းပေးပါလို့ ပြောချင်ပါတယ်။ အရင်ညရွာနားလုံးကတော့ guiqlanq ma de arlawr, haeqgar nymrcif ngaq nae tiqkawv lof jawr nae, hawr nae lar aqyuif nyir aqnav lof khawf guiqlanq ma haeqgar nae nar, arlawr, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae video tiq hawlar ma arlawr, tiqkawv lof-aer dawqcar narhaq-awr nae video tiqkawv lof hawler ma aqyuif nyir deuq de arlawr. Laer aer-eu dawqcar pyeuf-eu mae arlawr. Dawqcawq puq ma aqyuif aqnyir deuq-or. Heugar hmq-awr nar Christmas noeqmawr lar taef-a arlawr. Yawqghaq navluf-anr Merry Christmas laer aernaeq ma de arlawr. Heugar navtaq siq-anr keuvlar mae lawr aqyuif aqnyir deuq. Iqnan ya dzoerlar-euq Merry Christmas yawqghaq navluf khoertav laqkhaq caer-eu jeq keuvle luf-ur arlawr. Heugar navtaq siq-anr nae nar aqyawf pov yawf Christmas garkawv, Yeqsur Kali daefle-euq garkawv dawqcar yaer yaer yagaq mae lawr lar. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq yawqghaq navluf laqkhaq caer caer, khofsiq lafkhoer par jiv urlef taef-a laer kurcawq ma arlawr. Iqnan aqduimaf naeq-aer dzoerlar-euq garkawv nar gar ABS 36 deuq 28, 29, 30, 11 siq bala-anr dzoer ma laer bisiq bigaq lar-eu jeq pyeuf-eu ma. 28, 29, 30, 11 siq bala 2023 khof-anr tsaq nga arlawr. Heupov gharduq nar, teumirnae yawqghaq navluf dzoer ma de. Heupov aqjeq jeq pyeuflar nga aernar, tiq, 28 ngae nan dzawrjir-eu deuq, jeq dzawrjir-eu maeqtsoeq khoer วัด haw ma arlawr, haiq laer tser haw ma. Aqgeu ghaq aqgeu sar-aer tsaqler nga laer lawr. Dzawrjir-eu deuq de, dzawrjir-eu deuq ABS 3, ABS 6 lawr. Nawmaf dzawrjir-eu paerkhanq khoer aqgeu ghaq aqgeu tsanr aqgeu tiv tsaqler nga laer heu ลองชุด aryamq pyeuf mae de. 28 ngae nan uqshawq paw arlawr. Nar 28 ngae nan aqjeq par pyeuflar nga siq-aer nar, uqcif paw นมัสการฟื้นฟู laer jav mae aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae irkanr paw jawr nae hawlof-eu deuq khawf ni-aq, yaerbof dzawzaq taef-aer maqngeur-eu lawr. Yawqghaq yawq khawf ni-aq guiqlanq shar tafle mawf mir-a laer ngeur nar, cifhawq dzaqghaq-awr nae sarsaq-aer oe nya taef-a. Arlawq ngamaf gar navli kof laf kof lavguiq teu ngae danqbae mar. Arlawq heu ngae oekeuv nyani gharduq laejae-awq lawr. Arlawq aqduimaf นมัสการฟื้นฟู tiqkawv lof-aer car jaceuq-awr guiqlanq shar caw lof-aer aryamq jav mar laer khawf bisiq bigaq ma de. Heugar heupov nar, kof pov siq pov tiqpov laer pyeuf nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Kof pov tiqpov tsaq nga aqduimaf heugar dzaw laf-eu heu lawr kof pov tiqpov arlawq. Nav dzae tiqpov siq pov tiqpov laer par dzaw ghaq nar, smr siq bala-anr-aq พิธีจบ jav mae. Arlawq teumirnae aqduimaf heu bisiq bigaq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Nar smr jeq tiqjeq bala heu siq-anr jeq jeq pyeuflar nga nar, uqshoe beu tiq maeqtsoeq khoer dm haw-awr nyiq นมัสการฟื้นฟู aer dzeur ma arlawq nar, smr jeq tiqjeq nar, dzawrjir ngae aqduimaf Miqyaer-anr car jaceuq-eu ถวายเพลงพิเศษ aer khoer sawr-awr meuq jav nga de. Heugar jawr zaqdeuq naeq-aer sawr-awr ma arlawq. Yeqsur-euq guirmaf juq-or laer 203 khoer bymr pyeuf nga. Teumirnae aqduimaf jir car jawr lef lawq. Aqduimaf heupov danqbae-awr nae yawshuif shuif-aer car dzaw dav ma laer heulof-aer bisiq bigaq ma. Teumirnae 28, 29, 30 bala-eu siq-anr dzoer ma aqyuif aqnyir deuq-or de. Miqyaer bosav luf-ur arlawq. Arlawq uqshoe narhaq-awr dawqcar khawf meuq-a. Uqshoe saqlaq ma burdawr nae ngae ABS 36 tafler-awr nae arlawq. Heu nar uqshoe aqnyir saqlaq ma maqler-awq bi haw mae arlawq. Aerkhawf ni ngar aqjeq mirpar bi haw khof nga laer nar, paer noeq-eu jeq khawf ni ngeur ma hawr nae kurcawq jeq khawf ni ngeur ma arlawq. 28 ngae nan nar jawrlawr jawr nyiq nan nan tsaq arlawq. Khoerngae nan nar, khoerngae nan nar, uqcif paw navni kov lafgeuq-awr nae bae nga saflar kurnoeq yawbui arlawq. Daqyan jir lar mae nar, jeq guiqlanq shar caw naeq jir jav ma arlawq. Teumirnae heugar nar beu jawrjanr nyiq nan nar beu ABS 36 nar beu uqshawq paw nae oekeuv taq mirnae jawr nga lawq arlawq. Aerkhawf ni lafnyir paw nae oe deuq nar, uqcif taw navni kov mur geuf-anr bae mirnae, lafnyir paw nae guiqlanq bi shar caw mawf-eu deuq arlawq. Jawr lar nar arlawq kov mur geuf maeqhu nae larkeuv naeqlaf yawq laer heulof-aer kurcawq jeq ngeur khawf pyeuf ma arlawq. Hawrjeq arlawq heupov jawr-aq, 28 ngae mir nar hawr ประชุมใหญ่ arlawq. Nawmaf laer lar-anr nar mawrlar taef-a gar lawq. Ngaq ha ma laeqhmq taq-awr nae, yawqgar tsawrhaq hawr ประชุมใหญ่ nar tiqgar banq-ir khar maqya ya arlawq. Maqlaeq-ir-a. Yaerdawq kawq yawr lar-anr nar hawr ประชุมใหญ่ heugar saflar kurnoeq yawbui nar 28 ngae mir heugar janr ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq kurcawq ma de arlawq. Guiqlanq bi shar caw mawf-eu deuq, ghawqmya jirdzaq nae guirdeuv deuv luf-eu deuq arlawq. Nar arjeq oe yawq laer khawf ni kurcawq ma arlawq. Nar nyiq jeq tiqjeq nar jawrjir-eu deuq arlawq miqcoeq dm haw nga. Tiqdeuq lar nar caergawq yaw-awr deuq nar paerkhanq yawmawr nae maqtsaq ler mirnae lawr. Paerkhanq yawmawr nar-awq ni caergawq yawgor deuq gharduq laer yawqha-eu mawrdo nae tsaqler ni ya ja haw nga nymr pawf arlawq. Teumirnae jawrjir deuq de arlawq. Hawkhof jawrjir-eu deuq Khoerngae nan jawrnan jawrnyiq nan nan arlawq, uqshawq paw nae saqlaq ma burdawr gar nawmaf lawr, taqbyav gar lawr tsawrmyanr laer tser tsuir jawr mae lawr, yawf arlawq yawf jawr navluf heugar jawr mae gar, miqcoeq ja haw, yawqha mawrdo nae tsaqler ni ja haw jav ma arlawq. Teumirnae heupov-aq heu nga arlawq. Nar teumirnae aqyuif nyir deuq heupov Eqbyaer 3 khof nar 28, 29, 35 arlawq. Heu smq mir nar beu heujeq nawqha aqgeu jeq gharduq arlawq, bi sharcaw-awr aqjeq gharduq nawr Miqyaer nawq daefzir-anr janrnaeq laf gar mawrmawf nya laer haeq khoerngae mir khawfni siqlar taef arlawq. Teumirnae haeq gar Eqbyaer 3 khof heupov arlawq heu smq nan aqkar jawr 20 jawr nan jawr 2 nan nar 28 nan-anr aqyuif nyir deuq nae mawr joer ma laer heulof-aer kurcaw jeq khawfni ngeur ma de arlawq. Teumirnae haeq gar nymrcif nar aqduimaf tiqkawv lof-aer laqkhaq caer guiqlanq dawqpar doq nae tafler-awr nae ghaq yurgeuf laf ma lawr arlawq. Teumirnae nymrpov jawr aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Janrlaf jawr nar beu aqjeq garkawv nae tafler-awr nae ghaq yurgeuf nga laer nar, Yeqsur Kali arlawq, Yeqsur Kali hawjeq lawr, mrbae Yeqsur Kali nae mrbae bae-euq khavjir ghae jeq arlawq, Kaqnar pu-anr oerbar garkawv nae tafler-awr nae aqdui ghaq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma arlawq. Nymrcif nar aqjeq garkawv ghaq yurgeuf nga nar, Yeqsur uqduq tanqnymr nymrma-eu lafkhoer, uqduq tanqnymr nymrma lavshawr-eu garkawv nae tafler-awr nae, heu nar myavmyav tiqpav yagaq haw-eu garkawv khawfni ngeur mae arlawq. Yorhaq deuvma 2 deuv 13 nae 22 mawrlar-eu garkawv pyeuf-eu mae. Yeqsur aqyawf laqkhaq caer guiqlanq dawq maeqmaeq can ngae aqyawf uqduq tanqnymr-aer nar ngaqda-euq nymr laer yakur mae laer, heu ngae ya-anr nar Yeqsur arlawq laqkhaq caer guiqlanq dawq maeqmaeq can ngae uqduq tanqnymr lafkhoer ghawqmya jir jeq, ghawqmya jeq, ghawqmya jeq ghae mirnae arlawq, uqduq tanqnymr lavshawr-eu garkawv nae tafler-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer gui-eu nae gui-awr nae arlawq, nymrcif lafkhoer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma laer heulof-aer kurcaw jeq khawfni pyeuf-eu ma arlawq, aqyuif nyir deuq de. Teumirnae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ler ma arlawq. Aqjeq garkawv nga laer nar nymrcif nar arlawq. Tiqhaer haeq de arlawq. Tiqhaer haeq de iqnyir deuq ngar. Ok. Nymrcif nar arlawq, Yeqsur uqduq tanqnymr nymrma lavshawr-eu garkawv nae tafler-awr nae arlawq, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Heugar arlawq, ngar gui ma de arlawq, ngar gui ma. Tiqnan Yeqsur Miqyaer-euq zawr muiq-eu uqduq tanqnymr nymrma-anr davler-euq mae. Yeqsur uqduq tanqnymr nymrma-anr lekeuv ngae, tsawrhaq tiqpav na deuq yawr mawrner khaqkhoeq anqluf-anr, tiqpav na deuq-aq pyur dawrpar luf-eu mae. Jeqzaq khoerdeuq-euq tersar lawf lof-aer jav-awr, jeqzaq anqluf-eu zeurluf-eu tsawrhaq khoerdeuq-euq tersar khawf lawf lof-aer, lawf lof-aer javluf-eu mae laer. Yeqsur uqduq tanqnymr arlawq, aryamq tiq ghaq gar ni Yeqsur Miqyaer-euq zawr muiq-eu uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer aqyawf davler-euq mae. Uqduq tanqnymr ma davler ngae aermawf jeq uqduq tanqnymr le ngae tiqjawr aqjeq yamawr nga aernar, uqduq tanqnymr lawr, uqduq tanqnymr nymrma lekeuv ngae lawr, uqduq tanqnymr lekeuv nae tsawrhaq tiqpav na deuq, tsawrhaq tiqpav na deuq laer nga arlawq, tsawrhaq dawqtawvluf laer maqngeur ya arlawq, taqghoe shawrbanq naeqlaf de lawr, tsawrhaq tiqpav na deuq yawr mawrner hawr-eu khaqkhoeq arlawq, anqluf-awr tersar lawf lof-aer laf, tiqpav na deuq dawq heudawq lawr, dawq heudawq arciv arjeq lawr, tiqpav na deuq, tsawrhaq tiqpav na deuq de, yawr mawrner khaqkhoeq anqluf-ar nar tsawrhaq tiqpav na deuq, tiqpav, tsawrhaq tiqpav na deuq nar, pyur lawr, pyur dawrpar luf mae nar, pyur dawrpar luf-aer mae nar heujeq hae laer, aqjeq-aq, armawr dawv laer tiqjeq jav mae lawr lawr. Aqjeq kur maqsiq, aqkaq nawr nae par ngae mya, laer murta nae laer pyur dawv dawv tiqjeq janr mae lawr. Heudeuq khoerdeuq khawfni janrluf-eu tiqdeuq jawr nga nar, jeqzaq khoerdeuq tersar lawr. Jeqzaq awqsoer yawmawr nae khaqkhoeq khoerdeuq tersar-awq maqtaef nga nar, uqduq tanqnymr aqcawq tiqpav na deuq ngaq nae noeq nar mawf-eu lawq. Uqduq tanqnymr tiqpav na deuq nar guiqlanq sharlar-euq deuq jir jawr nga. Nar tiqpav na deuq nar-aq, pyur dawv lar-eu deuq jawr, tiqpav na deuq nar-aq, uqduq tanqnymr gar anqlar-eu jeqzaq khoerdeuq yeurlar-eu deuq khawfni jawr nga khoer lawq. Nar, tersar lawq lawq-aer nya-awr jeqzaq anq deuq lawq, zeur jeqzaq anq deuq zeur deuq tsawrhaq khoerdeuq tersar khawf lawq lawq-aer uqduq tanqnymr lar-euq de. Uqduq tanqnymr lar-euq aqjeq tersar khavjaeq nga nar, jeqzaq anq, myav bav laer teu laer lawq. Jeqzaq anq tersar, jeqzaq tersar, anq deuq tersar, yeur deuq tersar, arlor lawq lawq-aer lawq, pyur dawv deuq khawf, pyur daq-eu tsawrhaq deuq tersar, or lawq lawq-aer, heugar nae guiqlanq sharlar-eu deuq, arnavni guiqlanq sharlar laer khawfni tersar teu nar lawq nga nar beu. Guiqlanq shar jir maqpar ir mya lawq. Uqduq tanqnymr lafkhoer paw guiqlanq sharluf-eu khawfni lafnyir paw jawr taq-aer nae teu mrmyawq anq laer mirnae lawq. Nar, sharnoeq paq-aer lawq. Uqduq tanqnymr teu Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf mae laer yaerbof lafkhoer byacaev aertaq mae lawq. Aerkhawfni aqjeq pyeuflar ngaq nar nymr-aq, uqduq tanqnymr lafkhoer lawr, jeqzaq anq pyur daq-eu deuq khawf jawr nae-aer, aqjeq nga laer nar, tersar khoer lawr, anq deuq, zeur-eu deuq, pyur dawv-eu deuq, or tersar lawq lawq-aer lawr, aqjeq durler nga nar, laer lor durler lawr, laer lor-aer, laer gaq market nawr, tavlaf lor durler nga lawr, guiqcaf ghae ma de-a lawq. Tersar lawq lawq-aer javluf mae. Yeqsur khoerlof-aer pyeufluf-eu gar yamawr ngae, nuima tiqpov, nuima tiqpawf-iq maqtsaq ni, nuima paer duidui lar-euq mirnae, Yeqsur arcav cavzaq nyaef baw-awr, cavtmq tmq-awr, cavtmq tmq-eu nar, jeqzaq deuq pyaeq pyaeq-aer pyur dawvpar luf-eu deuq-anr pyur ngawqkhar-awr, aqyawfmaf-euq hawqjeq ngawqkhar-eu uqtaf, yawr mawrner khaqkhoeq anq deuq hawr-eu pyur dawvpar luf-eu deuq-anr khawf, uqduq tanqnymr nymrma nae taedov ghae mae. Yeqsur khoer yamawr ngae, tiqpov taef-aer nuima cawqpaer lar, tiqpov taef-aer nuima cawqpaer lar nga. Khoer yamawr ngae nuima cawqpaer lar nga nawr, Yeqsur aqjeq janr nga nar, nuima cawqpaer lar khoer lawq. Yaerbof lafkhoer nar laer taq nga, nuima paer duidui lar-euq mae nar, caqcaq ni nuima cawqpaer lar nga lawq. Arcir taef-aer paer ler maqngeur lawq. Nuima taf laer cawqpaer duidui lar-awr nae Yeqsur aqjeq janr nga nar, arcav lawr, arcav cavzaq khoer lawr, laer cavtmq tmq-awr nae, cavtmq tmq-awr nae lawr, khoer lawr, laer paq nga, arcav khoer laer janr nar beu, laer cavtmq tmq nar beu, laer jif nar beu, narlar dzaeq mae lawr, arcav cav khoer laer cavtmq tmq-awr nae, jeqzaq deuq hawr-eu jeqzaq deuq pyaeq pyaeq lawr, jeqzaq deuq pyaeqnaeq deuq pyaeqnaeq laer nar, gar hawr jeq lawr, mrmyawq awqnmq-eu hawqjeq-aer awqni ngawqkhar ghae laer nar, kawqtaf nawr pyur, pyur daq nawr khoerdeuq khawf ngawqkhar nae tsawrhaq khoerdeuq khawfni taejaeq lawr. Aqgar mawr-a aqdui ha naq-anr muiq taq-ir jav mae-a lawq. Video jeq lawr, naq-anr aqcawq nae janr taq naq-anr muiq taq ghawq jav mae. Yeqsur nuima paer duidui lar nae, mrmyawq khoer ngawqpyav ngawqsar lawr tae-euq lawr, ngaq da-euq nymr-anr, jeqzaq heu anqlar-eu laer, laelof-aer taq lavpyeuf laer lawr, ngawqkhar ngawqkhar aqyawfmaf-anr taejae jir-euq mae. Nar, heugar sharnoeq ngae lawq. Ghawqmya pov aqdui-a daefzir khawfni, Miqyaer-anr dawqpae taq ma laer aer ngae, ghawqmya jeq garkawv nae suqsaq lar nya nya-a lawq, nuima lafkhoer lawq. Miqyaer-anr jaceuq luf gar nae nuinoeq-aq maqngeur jeq noeq, maqjanr laer noeq gar nae khawf janr dzeur khawf jav. Heu maqmuiq-a laer siqnya gar nae hawmawr nae lawr, hawdzeur khawf jav. Heu maqmuiq-a laer siqnya gar nae haw khawf jav. Heu maqmuiq-a laer siqnya nuinoeq lafkhoer caev anrlar gar nae, Miqyaer maqya laer heu-a laer siqnya siqnya khawfni ngaeq khawf jav. Siqnya siqnya-awr nae mr khawf jav mya lawq lawq. Teumirnae nan-anr nae aqdui ha-euq uqduq tanqnymr heu, nymr aernaeq nar uqduq tanqnymr aqdui ha mawrdeuv heu, uqduq tanqnymr pyeuf nga. Dzeurlaf ngae nar Yeqsur-eu gar aer nar uqduq tanqnymr nymr aqdui ha mawrlar nymr เข้าโบสถ์ nawr, วันที่เราเข้าโบสถ์ ใช่ไหมครับ uqduq tanqnymr lawq. Khoer khawfni tiqjeq dzaq-anr nae aer-awq ni, nymr aqdui ha nawr ngaq mawrdeuv heu lawq. Yawshawr saflar-euq jawrduq uqduq tanqnymr nymrma Miqyaer uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-a laer yaerbof lafkhoer aertaq-a lawq. Teumirnae mawrdov dov lafkhoer lawq, aqdui-aq mawrdov dov lafkhoer uqshoe yawmawr khaqkhoeq tiq yaq anr deuq khawf ngeur, pyur daf pyur dawqpar dawqpar par-aer jawr deuq ngeur laer lawq, anr deuq anr, yeur deuq yeur-awr lawq lawq jav nar, aqdui-aq mawrdov lafkhoer-aq maqmuiq jeq ghawqmya jeq anr nya nya lawq. Nuinoeq noeq gar nae mae-aer, dawq ngaeq gar nae mae-aer, mrdov shardov laq gar nae mae-aer, Miqyaer-anr dawqpae taq-anr nae mrma laer awq ni lawr, ardanqbae ngae Miqyaer-anr dawqpae taq lof dur gar nae arsaq saq-aer ngae lawq. Yawqha nuikhanr yawqha-anr dawqpae taq-anr nae saq-eu deuq khawf myavpuf javlar mya lawq. Aqnawr ma taef-aer meuq-a lawq, ngar khawf ni, ngar khawf Miqyaer maqngeur mirnae tsawrhaq yaq mirnae ghawqmya pov noeqlaeq lar, hawlaeq lar, mrlaeq lar, ngaeqlaeq lar mya lawq. Teumirnae heu mawrdov heu lawq, nan-anr nae yawshawr saflar nae yabi tsiqshawr nga. Maqmuiq jeq janr lar ngae mae-aer, maqmuiq jeq noeq lar ngae mae-aer, maqmuiq jeq haw ngae mae-aer, maqmuiq jeq ngaeq ngae mae-aer, maqmuiq jeq mr ngae mae-aer lawq. Yawqha mawrdov-anr maqshawr ni, maqmuiq jeq Miqyaer maqya ler ha laer siqnya siqnya mr nar khawf ni, nawr ngar iqbax yasar pyaeq mya lawq. Nawr ngaq mawrdov, nawr ngaq ghaq nae nmr-aq maqjanr nya nya-a lawq, aqyuif aqnyir deuq. Maqmuiq-a laer siqnya gar nae khawf ni lawq, ghawqmya pov yawqha nuima yawqha maqghaq ler ni gaq anr-ir javlar mya lawq. Heugar heu lawq, Yeqsur-or, ngaq-anr cawba naeq, yawshawr saflar-awr nawq mawrdov pyeuf-eu, nawq-euq duqtuq nymr nymrma pyeuf-eu deuq maqmuiq jeq maqshawr ni nawr taedzae nae tsiqshawr naeqlaf laer nan nae yashar mya lawq. Yeqsur siq nae okaq-anr lanr naeqlaf laer ngaeq-aer guiqlanq shar nar ngaeq-aer lawq. Nuinoeq her maqngeur jeq laer caev anr lar lof-aer naef saqdaq ghawq gar mr lar laer mae lawq. Aerkhawf ni, naef saqdaq-anr taef ghawq ni daeflaef khar maqya nga lawq. Nawr ngar noeqtsaev gar nae jeq ir nga. Teumirnae nuinoeq heu yawkhav khav yayanr nga lawq. Nuinoeq ngaeq-eu noeq-aer sawr-eu nar beu nuima lafkhoer ganr nae mrdov shardov laf ngaeqdov laf beu tiqpov daer dovlar jir mya lawq. Teumirnae yawkhav khav-aer yayanr nya-a lawq, aqyuif aqnyir deuq. Heugar Yeqsur heu uqduq tanqnymr gar mrmyawq anq heu heugar-eu nuima paerlar-euq heu, iqnan nawq-anr ngaq daefzir mawrdov heugar nawr aqjeq dawq-anr luf le, nawr aqjeq garkawv sharnoeq luf le lawq. Miqyaer-anr dawqpae taq-anr nae sharnoeq ma laer, Miqyaer-anr dawqpae taq-anr nae mr ma laer aqdui ha noeqlar ghaelar lof khawf ni ghawqmya pov lawq. Yawqha yawqha dawqpae taq-anr nae mrshar khawf javlar mya lawq. Teumirnae uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-eu mawrdov heugar lawq. Aqjeq nga laer nar, aqdui ha nan-anr nae yawshawr saflar-anr cawba naeqlaf laer yashar-eu nan-anr nae, Yeqsur Kali-anr siq nae yabi tsiqshawr nae, nan-anr nae Yeqsur Kali-anr ghoe-awr yawshawr saflar nae yabi sheuq-aer yabi lavshawr nya laer haeq-eu lof ghaq bimawf mya-a lawq, aqyuif aqnyir deuq de. Guirtsaf ghae ma lawq. Guirtsaf ghae ma de. Yeqsur khoerdeuq janrluf-eu naeq-aer aer-eu naeq-eu, ngaq Da-euq nymr-anr laev taqbi pyeuf laer lawq. Ngaq Da-euq nymr-anr laev taqbi pyeuf. Ngaq Da-euq nymr-anr laev taqbi pyeuflar. Ngaq-euq nymr-anr guiqlanq shar-awr, uqduq tanq-eu nymr laer yakur taef-a laer boftaq-eu khawf, nawmaf nymr heu nymr-anr smrkhoeq tawrjoe jawr-eu nymr bipyeuf lar taq-euq nga. Zaqlanr deuq khoer dawqtawvluf-anr yamawr ngae, ngar nawq-euq nymr-anr nuima khaqkeuv duidui-eu mirnae, ngaq-anr uvganr larluf nya laer boftaq-euq yaerbof-eu yaerdawq heudawq-anr noeqdov ler-euq mae. Khoerngae, Yurdav tsawrhaq tiqdeuq Yeqsur jawr-eu gar lar-awr aer-euq, Nawr heulof-aer janr-eu ngamaf-euq aqgeujeq, ngamaf-anr aqgeujeq bisiq bimawr-eu laer janr-eu le. Khoerngae, Yeqsur aerkhof, uqduq tanqnymr nymrma heu byaerdzae-anr smq nan lafkhoer ngar par tsovpar ma. Khoerngae, aqyawfmaf aer-euq, Uqduq tanqnymr nymrma heu-aq, 46 khof byanni tsov-awr tsov ghaq-euq mae. Smq nan taef-aer nawr tsovpar ma laer aer-eu le lor. Yeqsur khoerlof-aer aer-eu-aq, aqyawf mawrdo yashir-eu khawf smq nan byanlar nar, ghofdaef lar-eu gar aermawf-eu mae. Yeqsur ghofdaef lar ghaq ngae, zaqlanr deuq Yeqsur nae aer-eu dawq teudawq-anr noeqdov ler-euq mae. Arlawq, Yeqsur aermawf-aq lawq, nawr uqduq tanqnymr arlawq yashawr mae laer jawrduq-aer tsawrhaq jeq-a nar, ngaq Da-euq nymr-anr laev taqbi pyeuf laev nar beu nymr aqdui ha tavlaf ir nar beu-awr, ngaqshaq anq, shaqjir anq, aqnyoer arpaf anq, arsiq arlov anq, nar jaev siq, kaqnmq-anr teuma anq myajeq anq mae lawr. Or, lawq lawq jav mae tavlaf ir nar-awr, lokeu naqlar nae dawq ngae, arnir tawrlaeq ka, arnir laeq ka, yawqha aqjeq yeur le laer sharnoeq nae lawr. Tiqpov tiq laev laev lan can jir-awq nae aqjeq yeur paq maqsiq-aer maqnoeq dov coer-aer tiqpov nar ngar jeq. Laev khoer tiqjawq tsawrjawq nae-awq ni, aqjeq yeur paq maqnoeq dov, nyiq jawq tsawrjawq maqnoeq dov, arsaq saq-aer ngae aqyawf tiqjeq yeur ghoflar. Laev cawq ngae tiqjeq maqjav laer, Tiqjeq maqjav nmr maqngeur lawq jav mae. Aerkhawf ni yawqha aqgeu jeq yeur paq nga laer, laer tsawrjawq tiqpawf nav maqnoeq dov coer-awq jav mae. Navlaeq ghaq lawq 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 jav-eu lawr. Aqyeu deuq yeu ngaeq deuq ngaeq teu nar gar nae, duqduq daqdaq shaqjir deuq tersar arlawq. Aqgar uqduq tanqnymr garni, tiqya-anr khaqkhoeq, yawr mawrner khaqkhoeq teu ma, tirtir caev tae mawrner-eu gurgawr-aq, narlaeq lof pyeuf-ir taq mirnae lawr. Yeqsur heugar hawmawr ngae nuima paer-a. Nar taflaf-ir nar aqdui ghaq, myavnuiv haw aqdui ghaq laer, heugar arbar hmq hawmawr-eu lawq laer-ir nar beu, lawq lawr jav mae lawq. Nar Yeqsur toeqmaeq mawf haw-aq, iqnan nawq ngaq mawrdo uqduq tanqnymr heugar lawr nae nawr yawshawr ma laq? Aqgeu jeq dawv-anr taq le laer lawr. Ghawqmya jeq maqmuiq naeq shardawv-anr nae daef nya nya arlawq aqdui ghaq daefzir. Miqyaer gaq mae. Yeqsur Kali-anr hageuf-awr nae Miqyaer yaq pyeuflar lawq nuinoeq maqmuiq jeq khoer caev-anr lar mae nar caev-anr lar mae. Khoer Yeqsur Kali hageuf jawr Miqyaer yaq pyeuflar-euq maeqhu paw ngar jeq, parya puq parya mawr-eu lawr par dur-a siq. Teumirnae yawkhav khav-aer lawq, yanr lafkhoer yadaef uqtaf, yasiq tsawrganr lafkhoer yadaef uqtaf, nuinoeq khoer maqngeur jeq caev-eu nar Yeqsur tsawrmyanr mawf nae ya taeq jeq nya. Tiqpawf nav lawr yawqha khawf gartsaq gartsaq-aer lawr, Yeqsur tsawrmyanr nae tae taef-aer gartsaq gartsaq ir nya nya de iqnyir deuq. Teumirnae ya yanr nya. Heu nar nawqha taef-aer mawf mr-a lawq nga. Tiqpov nya or Miqyaer-awr laer Miqyaer heu-aq Miqyaer maqya-aer saef-eu nae yeur yeur yawqha gaq-anr nya nya arnan ba hawr noeqdov lar laer khawf jav-a lawq. Or Miqyaer-or iqbax sharpyaeq ma laer lawq. Aqkar nav tov maqya maqjanr ni, maqhaw ni, maqngaeq ni, maqtur ni, cawba naeqlaf de, shawrsaqlar de, shawrsaqlar ngaq-anr nuima taeqpaer naeqlaf de laer, nan nae iqbax ya sharpyaeq nya. Mawrdo heu lawq. Aqdui-aq aqlaf toeqciv ir gar nae aqjeq toeq le laer lawq. Aqkuir ir gar nae aqgeu paw ir le laer lawq. Nuinoeq noeq gar nae aqjeq noeqluf le laer lawq. Ngaeq gar nae aqgeu jeq ngaeq heu ghawqmya jeq lawq. Mawrdo arsaer heu 32 tsof heu dawqtawvluf lawq. Aqdui ha lawq. Tiqjeq ngar tiqjeq nae aqdui ha mawrdo heugar lawq uqduq tanqnymr pyeuf gar gheu coq lar nya nya iqnyir deuq de. Gheu pyawr lar nya nya. Gheu pyawv lar nya nya. Haeqgar gheu pyawr ghae maqsiq lar, gheu pyawv ghae maqsiq lar nar, haeqgar gar-anr sawq nav lawq. Noeqlar ngae janr saq-ar nae hawr noeqlar, hawsaq-ar nae hawr noeqlar, ngaeqsaq-ar nae hawr noeqlar, arlawq, mrdzeur ghaq nae hawr taev noeqlar khawf jav mir-a lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq haeq laer ghaq bimawf nya. Nan-anr nae Miqyaer ghaq ghoe-awr nae arlawq, Yeqsur Kali-euq siq nae tsiqshawr naeqlaf, yawshawr saflar-or cawba naeqlaf laer yashar mya. Ngaq-anr khawfni jawr navluf yawshawr saflar-or cawba naeqlaf laer shar ma lawq. Khoernavni sar-awq ni nuinoeq yagar gar-eu teu gar-anr nya nya aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae nar yawqha yawqha dawqpae taq nar jeq taqpar aer lawq. Teumirnae byankuf-anr nae yawqjeq navluf ghaqler dir-euq Yeqsur Kali-anr ghoe-awr yawshawr saflar-anr cawba naeq maqnar nar, aqdui ha lawq maqbae ler maqghaqler nya nya. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae, nan-anr nae Miqyaer-euq dawq gui, Miqyaer nae aryamq yuf, Miqyaer nae guiqlanq shar ngae tiqjawr, nuinoeq yagar gar heu ngaeq tur haw-eu mrshar ir lar yawqjeq navluf arlawq. Haeqgar maqmuiq-eu dzerdzaq-anr nae arlawq, heu pyawv lar gar heu pyawr lar gar Miqyaer-euq dawq nae heu khof naeqlaf-awr aqdui ha garma heu yawtsaq nya lawr nae maeqhu paw Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae, Yeqsur siq nae uvkaq uvlanr lafkhoer arlawq yawshawr saflar sheuqghae gar ya can tae mir-a arlawq aqyuif aqnyir deuq de. Teumirnae nar haeq laer uqduq tanqnymr nymrma laer ngae haeq laer noeq-a uqduq tanqnymr ma nar, heugar nymr heugar nar beu uqduq tanqnymr lafkhoer nar mrmyawf anq-eu laer lor yawkhav maqjav jeq nga lawq. Dzeurlaf ngae nar, aerba mameuq-eu lawr, uqduq tanqnymr nar haeq laer jav, tiqkhof tiqbaw fanfaer lawr, fanfaer nae mrmyawf anq lawr, mrmyawf aqyawfmaf nar fanpov laer aer-aq, jeq lawr, uqduq tanqnymr lafnyir paw gar mrmyawf anq anq lawr. Aer-awq ni jawrnan nan maqnga lawq, guiqlanq shar shar fanpov nan maqnga khoer, lawq, siqyanr poer laer aer nga maqdawq nae nar, siqyanr poer jav de laer nar uqduq tanqnymr lafnyir paw gar lawr, aqjeq anqni laer janr taq nae anq-aer, heugar nar beu night bazaar night market lof dur le nga. Night market nar beu uqcif paw tiqjawr lafkhoer aqgeu mir aqgeu mir jav laer jav nga lawr. Yanqgawr nar uqduq tanqnymr lafnyir paw gar lawr tiqkhof tiqpov tov lof mrmyawf anq jav. Nar heugar anq ya khoer nar aqjeq janr nga nar, Christmas ngae yumq laf, awqtiq paqkaq ir ngae yumq laf, Irish tov ir ngae yumq laf laer heulof heulof yumq khawfni jav paq nga nae, aermawf jeq nar, mrmyawf anq teu jav laer lawr. Nar, mrmyawf anq teu baqdanae lawr, aqjeq nga nar, jeq lawr, lur gha caer gha byawq gha mur gha jir jav mae. yadeuq armur mur-eu khawf jav mae. Heugar lawr, heugar nar beu, tsawrhaq yawqjeq navluf lar nga lawr. Kalizaq ngeur khawf maqngeur khawf yawqha nav lar mae. Nar ngaq nae noeq maqlaeq nar, Yeqsur Kali uqduq tanqnymr-eu gar lawr, aqyawfmaf jeqzaq anqlar teu Kalizaq khawf Kalizaq ngeur khawf maqngeur-awq aqlaf lar lawr, mrmyawq anqlar mirnae nuima paer-eu. Nar, uqduq tanqnymr laer gar lawr, uqduq tanqnymr lawr maqpyeuf ni laevlof lawr, laevlof taqbi pyeuf-aer mawf jeq, laevlof lavpyeuf khawf keuvlar-eu jeq nga. Hawr-ngae nar nar anq laer lawr tiqjawr laer anqlar-eu lar, mrmyawq anq gar dae pyar daq nae lawr. Nar, tiqdeuq nar yar laer nae guiqlanq sharlar jawr-aer, laev-ir maqpar loq nga. Hawr-ngae nar nar gar anqlar mirnae, shaqjir khawf nya tiq ghaq khawf nar shaqjir ghawqjav nga khoer. Nar, shaqjir tiqjeq taef-aer maqngeur, ghawqnyoer paf ghawqmya jeq khawf ni anq ma. Heugar yeur nae of-ir taef laer noeq nae, yawawq-aer tov noeq nae yeur nae of-ir deuq khawf ni jawr taef-a. Nar, aqyuif nyir deuq teu lawr, uqduq tanqnymr teugar lafnyir paw mrmyawq anq-eu bawq-iq janr deuq khawf ni jav nga. Teu yayanr nga lawr. Tsaq maqtsaq nmr ngar yarkhaq maqda lawr. Aerkhawf ni, Miqyaer yaerbof yaerdawq aqjeq aertaq nga nar, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma-anr laev taqbi pyeuf laer aertaq nga. Teumirnae iqnan nawq-eu ngaq-euq daefzir lawr, nawq-eu ngaq daefzir khawf laev lof-aer heughaq lar mawf nar lar, heughaq ir mawf ir, heu ma janr mawf nar janr, yawqha ngaeq mawf nar ngaeq, yawqha khar pyeuf khar daef mawf lof daef heu yawqha mawrdo heugar jir lawr. Miqyaer uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-eu mirnae yawqha mawrdo hawq ni yawshawr shawr laer yadaef nga laer heulof-aer ghaq bif mawf mya lawr. Heu nar, uqduq tanqnymr nymrma aerkhawf ni nymrcif ngar ghaq bif mawf aqtiq ghaq nawq ngaq mawrdo khawf, Yeqsur Kali jan nae hageuf jir-eu tsawrhaq Miqyaer ya pyeuflar-eu tsawrhaq Miqyaer uqduq tanqnymr nymrma pyeuf, Miqyaer-euq jawrduq pyeuf nawq ngaq mawrdo heu khawf ni yawshawr shawr-aer ngaeq-eu tmr mr shar ir lar ngaeq haw-eu ngaeq-eu dzaq-eu dawr yawqjeq navluf arlawq, nuinoeq lafkhoer maeq-aer nuima lafkhoer maeq-aer arlawq, yawkhav khar yanr yanr yadaef-eu sarkar aryamq pyeuf mirnae yanr yanr daef-awq laer aqyuif nyir deuq heulof-aer ghaq bif mawf mir-a. Nar, haeqgar nymrcif ghaq biflar gar nae garkawv tiqkawv dzaq nae arsaq saq ma. Ngaq garkawv teukawv nar ghaq yawduir ma ya lar nya. Saqlaq guiqlanq dawqmaeq saqlaq tiq ghaq, aqyawf nae lawr, aqyawf nae guiqlanq dawqmaeq-ir gar pyeuflar-eu garkawv aqyawf dzaq naeq-a lawr. Ngaq nymr-eu gar heugar nymrcif heugar ngaeq gar nae nuinoeq lafkhoer tafler noeqdov lar nya. Heu hmq ngaeq nar nymrcif lafkhoer saq ma de lawr. Saqlaq heughaq nar aqyawf lawr, uqduq tanqnymr tiq hmq-anr aqyawf-anr guiqlanq dawqmaeq lar laer kur mirnae aqyawf guiqlanq dawqmaeq-ir nga. Aerkhawf ni uqduq tanqnymr gar nar, aqjeq nga nar, maqjan tsawrhaq myaq nga. Maqjan tsawrhaq myaq-awr nae, heugar lawr, bawq-iq heulof jav mae de laer saqlaq ghaq guiqlanq dawqmaeq nar mae de laer, aqyawfmaf khoergar khoerpu-anr pafkaf nga lawr lawr, cawv nya laer daq bawq nar, heu ngae nan kar nar, nar tiqjanr nga nar, heulof-aer jav mae de laer pafkaf ghae shaw nar lawr, cawv nya laer daef kaq ma. Bisiq ya-awr nae duq-eq laq laer nawr, mrmyawq anq laer lawr dirtav arpyar daq nar, bawq-iq tiq hmq janr nar tsawrhaq lar mirnae lawr, mrmyawq anq nar ya anq mae laer noeqtaq nga mrmyawq anq deuq jeq. Nar, mrmyawq anq mirnae lawr, heu ngar nar jawrduq canrgeuf de, ngar nar canrgeuf de laer lawr, taqanq laer khawf ni lawr, taqanq laer khawf ni, mrmyawq anq tsawrhaq aqjox gar nae awq ni lar mae lawr. Nar, saqlaq heughaq gar guiqlanq dawqmaeq-ir nar, heughaq nan danqbae nae guiqlanq dawqmaeq nga. Maeq nar beu, aqma tiq ghaq lawr aqyawf nar mrmyawq anq nga. Mrmyawq anq nar, mrmyawq anq anq-aer lawr, narhaq nga lawr guiqlanq dawqmaeq nar, saqlaq heughaq jir aqjeq nga nar aqyawf tersar lawr, maqaer maqgeuf yawkhav khoer, nar maqaer par geuf nar beu aqyawf arpyar nar, heugar lar-eu tsawrhaq deuq khawf ni laqkhaq caer guiqlanq gaq-awr lafnyir paw Miqyaer-anr maqjan maqsiq nya tsawrhaq, maqjan tsawrhaq deuq khawf ni, mrmyawq anq deuq khawf ni laqkhaq caer guiqlanq dawq teu bi gaq mawf mirnae aqyawf nar lawr, tersar yawkhav gurgur maeq-a. Yeqsur heughaq-anr nawr tser mr nya mae, tser mr nya mae aermawf-eu ghaq daef maqdaef-eu tser mr nya mae. Naeq-aer naeq-a. Nar, heulof-aer aqyawf maeq nar, ardanq bae mir, aqyawfmaf smq nan janr-aq, ardanq bae mir maeq nar, nyiq mir tiq mir keuvlar nar, khawf ni, Yeqsur nawr tser mr nya mae, Yeqsur daef-eu Miqyaer pyeuf pyeuf nawr tser mr nya mae, Yeqsur tsawrmyanr kur-awr nae, Yeqsur laer nawr guiqlanq shar nya mae, Yeqsur laer ngaq-anr heugar nae cawba naeqlaf laer nawr tser mr nya mae, cawba naeq maqcawba naeq khoer-aq, nawq-anr siqlar mae laer lawr. Nar, aqma tiq ghaq arlawq mrmyawq anq lar nga lawr, yawqbo mrmyawq anq lar nar, ardanq bae mir nae aqyawf anq nar, guiqlanq dawq teu yagaq nga. Nyiq mir tiq mir, arlawq, Smq mir tiq mir keuvlar nar, aqyawf saqlaq-anr ghaq maeq-a nar jeq-a nar, heugar Yeqsur Kali hageuf mawf-eu deuq jawr nar lardov-aq laer kur nga aqyawf lawr, guiqlanq shar caw naeq ma laer. Nar, aqma khoerghaq lawr, saqlaq khoerghaq lawr kur-eu nar beu, aqyawf ardanqbae ngae-aq maqdov lar-a. Aerkhawf ni, aqyawf kurcawq ngae-aq maqlar dov-aer aqyawf guiqlanq shar ghaq-eu nae laev-euq jeq lawr, mrmyawf anq-eu kaqsaq khoer lawr, duqduq daqdaq baf baf lar nae, Saqlaq-or, saqlaq-or, nawr aer Yeqsur teughaq ngaq jir hageuf mawf mir-a. Nawr aer mae lawr, mircif Yeqsur teughaq daef daef siqnya mawf nar nawr kur nya mae-a. Ngar kur-euq de, yawdaef ngar yawdaef, Yeqsur teughaq yawdaef ngar. Ngar teughaq aqjox hageuf nar, aqyawf taqkar kaqsaq khoer baf nae, maqaer baf nae baftaq nae, dawq ngaeq ngaeq-awq ni-awr jeq lawr. Maqjan jawr-aq mirnae dawq ngaeq ngaeq-eu aqjox ya ngaeq laer nmr maqsiq-a. Aerkhawf ni saqlaq-anr ghaq ghovshaw nga. Aqyawf Yeqsur hageuf mawf nya laer aerlar nga. Aqma ghaq mrmyawf anq-eu jawrgar nae ardanqbae mirnae aqyawf yagaq Yeqsur-eu tsawrmyanr lawr. Nar nyiq mir tiq mir-awq ni kurcawq-aer mae-aer kur-eu aqyawf gardzaq garkawv tiqjeq paq jav gar nae, zanqler paq-aer Miqyaer aqyawf-anr cawba naeqlaf mirnae, Yeqsur teughaq paqma dir daef nga nae arlawr, ngae mya aqyawf saqlaq-anr ghaq kur-aq ngae aqyawf mrmyawf-anr jawr-aer guiqlanq shar nya maqjawr taeq nya nya laer-euq taqkar-aer baf nae duqduq daqdaq baf nae lar anr-a jeq. Arsaq saq-aer ngae aqma deuq Yeqsur Kali hageuf. Aermawf jeq aqyuif nyir deuq-awr lawr, laer uqduq tanqnymr laer lof-aer taqbi pyeuf nar gar anqluf ngae nawr laqkhaq caer guiqlanq ngaeq nar-awq ni, teulof mrmyawf anq gar khawf ni, laqkhaq caer guiqlanq dawq gaqnya mae laf nar, gaq-aer nar Miqyaer janrnya mae aq janrnya mae. Khoernar, aqyawfmaf crusade-aer nga lawr, baqlaer, jeq lawr, smq mir, nyiq mir smq nan janr nga lawr, smq mir, smq mir smq nan nar beu, nyiq mir smq nan nga lawr. Nar beu, khoer aqyawfmaf nar uqduq tanqnymr lafkhoer janr maqngeur nga lawr, lafnyir paw laer janrnaeq-euq, yawr jeq yawbui khoer hmq beu nga. Nar gar lafnyir paw mrmyawf anqlar lafkhoer paw gar beu lafnyir paw taq-anr lar khawf ni lafnyir paw mir khoer yagaq gar nae Yeqsur Kali hageuf. Nar teumirnae, aermawf jeq aqyuif nyir deuq, tiqdeuq nar aqduimaf beu, Christmas nymr awq tiq paqkaq paqkaq ler teu nar beu, mrmyawf anq ler le maqngeur-eu mirnae lawr. Aerkhawf ni gar aqdui ha maqanq khawf ni, Miqyaer maqsiq nya deuq anqlar tsawrhaq jawr mae lawr. Khoerdeuq khawf ni arpyar dar nae laqkhaq caer guiqlanq dawq ya mae. Aermawf jeq uqduq tanqnymr-anr gar janr maqngeur, aqyawfmaf laer yawbui nae tiqjeq janr nae beu nga. Taqghov cawbanq deuq-a lawr, aqyuif nyir deuq, aermawf jeq uqduq tanqnymr-anr tsawrhaq tiqpav na deuq lawr, taflaf lof-aer pyeuf-eu taq nae heu ngae yamq nar, Yeqsur laqkhaq caer guiqlanq dawq mae can laer lof-aer taqbi pyeuf laer mrmyawf khoer anq mirnae Yeqsur nuima paer nga. Aermawf jeq uqduq tanqnymr teu, Miqyaer-euq shawr-eu jawrduq, Miqyaer uqduq tanqnymr maqpyeuf-eu teu, yawshawr shawr yadaef nga. Aerlef nar nymrmawr lar uqduq tanqnymr teu hmq khawf ni tiqjeq dzaq aermawf khawf ngeur. Aerkhawf ni Yeqsur Kali aer ma, nawq ngaq mawrdo heu uqduq tanqnymr nymr maqpyeuf-eu mirnae, nawq ngaq mawrdo heu lawr, yawshawr shawr yadaef yangaeq yatur yahaw ya-ir yalar nga laer lawr, heulof-aer ghaq bimawf mir-a lawr. Nar laqkhaq caer guiqlanq dawq heu nawr ngar cafgaq ngae, Miqyaer-aq tsawrhaqzaq nuima-anr aqgeu cirdzaq nae maqkaq lavpar naeq nya mae. Aerkhawf ni nawr ngar yamr gar laqkhaq caer guiqlanq dawq Yeqsur Kali ngaq-anr kakhof naeqlaf garkawv heu nawr ngar lawr yamr gar pyeuf nga. Aerkhawf ni tsawrhaq tiq ghaq daefzir parlar ni janrnaeq nya Miqyaer tiq ghaq jawr taef mae. Iqnan nawq ngaq daefzir dir Miqyaer guiqlanq yawdzanr bafdav nae, iqbax zaq-awr nae Miqyaer pyeuf yaq pyeuflar-awr nae, iqnan tsawrshawr pyeuflar-euq nan-anr nae aqdui aqnuiv noeq heu maqshawr-eu yawqmr shir tawrmyanr ya tae jan-awr, haeqgar mirnuir heu aqgeu jeq hawmawf maqkaq lawr. Nawr mrmyawf tiqjeq paq hawmawf meuq khawf meuq-a, maqmuiq jeq hawmawf khawf meuq-a, aqgeu jeq khawf meuq-a, haeqgar maqshawr jeq-anr hawmawr-eu heu mirnuir heu Yeqsur siqnae tsiqshawr, khaqmae heu ngaeq-eu aqcawq-anr yarkhaq dar-eu yakhaer ya-eu ngaeq-eu maqmuiq maqmuiq dawq taer dovlar heu ngaeq tmr khawf ni Yeqsur siqnae tsiqshawr nae, arlawq, aqdui aqlaf aqgeu jeq toeq luf le, nawq aqlaf heu aqgeu jeq toeq ciq luf le, aqgar ir le laer lawq. Nar aqkuir aqgar ir le, nar mawrdo heu lawq, dzaq-eu dawr maqaer nawr aqgeu jeq dzaq luf le, arlawq, aqgeu jeq dawr luf le laer lawq. Heu maqmuiq-eu jeq maqshawr-eu dawqtawvluf arlawq, Yeqsur siqnae nan-anr nae tsiqshawr nae yawshawr saflar-awr cawba naeqlaf laer nan-anr nae yashar-euq aqdui ghaq daefzir yashar nga lawq. Teumirnae aqdui ghaq Miqyaer-anr dawqpae maqtaq ni yawshawr saflar cawba maqsar nar, nuinoeq heu lawq, maqngeur paw gheu pyawvlar ngae, gar anr ir-eu yawqawf nya. Yawshawr saflar cawba naeqlaf laer teunav sarganr naeq ni gar anr keuv ir keuvlar laer khawf ni ghae nya mir-a arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf nawq ngaq mawrdo heu yawshawr shawr daef kar-eu Miqyaer-euq lafkhoer lawr. Nawr ngar laejae laejae-anr maqlav shawr nya arlawq. Aermawf jeq-aq, Yeqsur Kali hageuf dzeur nar tiqpov-aer tafler hageuf dzeur tafler shir maqngeur beu lawr. Nawq ngaq daefzir-anr mirtsaq khoertav-anr daef daef ngae, nawq ngaq daefzir yur nae Miqyaer aqyawf guiqlanq dawq khawf ir ni, nawr ngar yamr gar ghawqmya jav siq arlawq. Iqnan Maqtaeq deuvma 28 deuv yaf 19 20, aqda saqlor khawf ni arlawq, dov ir sanqbof maeq gar nae iqnan heudeuq khawf ni anr mae arlawq. Teumirnae nawq ngaq yamr gar pyeuf nga. Teumirnae uqduq tanqnymr nymrma pyeuf nawq ngaq mawrdo heu yawshawr shawr nae, nawr Miqyaer dawqpae taq-awr nae daef nar, tiqnan sar tiqnan Miqyaer lafkhoer shawrlar, cawshawr pyeuflar, nuinoeq maqaer ngaeq tur-awr haw-eu, dzaq-eu dawr-eu mr-eu shar-eu yawqjeq navluf arlawq, aqcuiv sar aqcuiv shawrlar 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 nae, Miqyaer lafkhoer arlawq, nawr ngar cawshawr pyeuflar dzeur-euq mirnae lawq. Yeqsur dawqtawvluf-anr, Yeqsur-anr iqbax tiqpawf maqanr mirnae, shawr duidui-eu Miqyaer pyeuf mirnae, iqnan nawr ngaq daefzir Miqyaer ya pyeuflar nar, arlawq, Miqyaer ghaq yur-awr nae, aqgeu jeq maqkaq, arlawq, yanr yanr-aer yawshawr shawr-aer daef ya daef nya nga laer, heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq, aqyuif aqnyir deuq de. Teumirnae yawqghaq navluf, arlawq, yawqha mawrdo yawqha yawqpar hawsaq kaq, Miqyaer uqduq tanqnymr nymrma pyeuf mae laer khawf ni maqbi ngaer mawf nya de arlawq, aqyuif aqnyir deuq de. Nar, jawrgeuf jeq arlawq, Yeqsur uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-eu lof-aer, aqdui-euq mawrdo khawf yawshawr saflar jawr-eu uqduq tanqnymr mae arlawq. Iqnan nawq ngaq mawrdo yawshawr saflar jawr nawq uqduq tanqnymr pyeuf-eu mirnae arlawq, uqshoe aer lof-aer, yanr yanr-aer, yawshawr shawr-aer Miqyaer-anr ghaq ghoe-awr Miqyaer dawqpae taq-awr nae Miqyaer jan-anr lafkhoer maeqhu paw daef davlef kar-eu laer, aqyuif aqnyir deuq heulof kurcawq mawf mir-a de arlawq. Teumirnae, Jaceuq deuvma 69 deuv yaf 9 lafkhoer lof-aer taq-euq mae. Ngar nawq-euq nymr-anr nuima keuv duidui-eu mirnae ngaq-anr uvgawr larluf-eu nya. Ghawqmya pov aqdui ha lawq, mawrdo heugar heu lafkhoer lawq, tsawrhaq tiq ghaq par ngae khawf ni heughaq aqjeq ghae nmr nga. Tiqnan maqngeur jeq dawr-anr, maqngeur jeq saev-anr, maqngeur jeq noeq, maqngeur jeq haw, maqngeur jeq mr, maqngeur jeq shar lawq, maqngeur jeq taev ngaeq, maqngeur paw ciqpyawr ghae-awr ir nae, ghawqmya jeq aqdui ha yamawr nga jawr nuima lafkhoer narlar duidui mir-a lawq lawq. Iqnan nawq ngaq nuima lafkhoer nar nar Miqyaer ngar jeq arnavni nar paq nga lawq. Teumirnae nawq ngaq mawrdo uqduq nae aqkuir keuvni arlawq, arsaer 30 20 jav heu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar uqtaf, haeqgar nawq ngaq mawrdo lafkhoer yawshawr saflar jawr-eu jawrduq pyeuf-eu mirnae, yawshawr saflar ghoe-awr nae, Yeqsur siq nae aqdui-aq byov kaq byov lanr Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae yawshawr saflar khar sheuqghae lof-aer maeqnaeq tsovnaeq lof-aer, nawr ngar khawfni Miqyaer yaerbof yaerdawq gui, Miqyaer nae guiqlanq shar, Miqyaer nae aryaq yur-aer tiqjawr yawshawr saflar aqgeu jeq sheuqmae nga laer, haeq nawr ngar khawfni siqnya lar-awr nae, Miqyaer dawqpae taq-awr nae aqdui-aq tiqkawv lof-aer maeqhu paw can davlef kar-eu daef davlef kar-eu laer heulof-aer kurcawq mawf mir-a aqyuif aqnyir deuq de arlawq. Heulof kurcawq mawf mir-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, haeqgar nymrcif nga nae, live gar tiqkawv lof jawrnaeq laf aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Tiqpov par-aer maqsiq arlawq. Aqkar jan-anr arlawq, ABS 36, jawrnan jir 2 nan 3 nan 2 nan 28 29 3 jir heu 3 nan arlawq, tiqkawv lof mawr coer ma aqyuif aqnyir deuq de. Hawr nae, nyiq sawq cif nae nar uqcif paw live sawq heu maqjav arlawq, aqgar jav nga nar heugar ABS 36 jawrgar hawr-eu saflar kurnoeq yawbui teugar live sawq jav ma arlawq, teugar can dae dae haw naeqlaf laer aqyuif aqnyir deuq heulof tiqpov par-aer noeq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae, haeqgar nymrcif nar ngar guiqlanq nymr nymr laer tiqpov sar ma de arlawq. Guiqlanq nymr nymr laer tiqpov sar nae-aer dawqcar tiqbymr narhaq nae arsaq saq-aer ma arlawq. Aqda Miqyaer-eu nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-eu ghawqmya pov haeqgar nymrcif nawq uqduq tanqnymr ma pyeuf mae laer garkawv tafler-awr nae ghaq yurgeuf nae ghawqmya pov haeqgar, aqbur ha mawrdo heu yawshawr saflar jawrduq uqduq tanqnymr ma pyeuf mae laer siqnya ghawqmya pov, siqnya lof khawfni ghawqmya pov yawqha dawqpae taq-awr nae maqngeur jeq noeq haw ngaeq tmr ir lar mrshar ghawqmya jeq jav mir-a Miqyaer-or, iqbax sar pyaeq ma. Yawshawr saflar-awr nawr shaqgar nae iqbax pyaeqnaeq laf mirnae khawf guiqlanq ma le mirpaw. Yawshawr saflar nawr sheuq-eu lof-aer haeq Miqyaer yaerbof yaerdawq gui, Miqyaer nae guiqlanq shar, Miqyaer cawqcawq taq nae haeq Miqyaer-or, nawq-anr dawqpae taq-awr nae yawshawr saflar khar sheuq laer ngaq can tae nae mrcaw sharcaw nyani, yawshawr saflar nawr par sheuq naeq laf saef sar jeq pyeuf ma. Haeqgar nae nav-awr nae mrcoeq yufkhav gar mae nawr jawr nae sheuq naeq laf uqtaf, nyiq sawq mqbyan lar naeq-eu bae taq-awr nae paerya daef kawv nyiq sawq tiqnan mr nar irshar ngaeq tmr dzaq dawr mae-aer, yawqjeq navluf mae-aer haeqgar nymrcif laer gar, aqbur ha nae aqbur nae jawr nae tiqkawv lof haw naeq nar aqyuif aqnyir yawqha nav khoertav khawfni, aqgeu aqgeu jeq jar guirdeuv dov nmr nar khawfni Miqyaer-eu gar nae, buq-aer garma nawr bifnaeq uqtaf haeq nuigar nuisar-eu laqkhaq caer yawqha nav khoertav bijav lawr. Nymrcif aryaq-eu dawqtawvluf nawq lafkhoer par naeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif lafkhoer nar dawqtsaq tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif lafkhoer nar arsaq saq-aer ma te arlawq. Aqkar cawq-anr parmawr joe ma aqyuif nyir deuq. အားလုံးကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ နောက်တစ်ပတ်မှာ ပြန်လည်ပြီးတော့မှ တွေ့ဆုံကြဖို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ရရှိတဲ့ ဘုရားရှင် ကောင်းချီးပေးပါတယ်။ Yawqha navluf arlawq Miqyaer bosav de. Yawqha navluf uqcif yawmuiq arlawq. Shaqtersar nar-aer, Miqyaer-anr ghae-awr nae, ngar taelar-eu ma. Nawr nuima-anr tsaqni, khoer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngar lafkhoer haw-anr naeq-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dui uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma-eu Yeqsur, ngar nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma-eu Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawrhuiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khardaef khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngar lafkhoer haw-anr naeq-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dui uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma-eu Yeqsur, ngar nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma-eu Yeqsur, ngar nawr ngar dui uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma-eu Yeqsur, ngar nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma-eu Yeqsur, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma-eu Yeqsur.